Primariapaq. Karanchiknula ayllu masiykuna, mamitaykuna, taytituykuna, tukuy kanan kay programata wamrakunawan uyakuqta, chaynupalachu kankillapa nishunillapa. Allinpi chaynupala karqa. Chaynupalachu wamrakuna primer grado, segundo gradomanta kankillapa? Chaynupalami kanillapa. Allin, allin. Kanan qashan ishkay semana junio killapi wasiykiman ch'amunillapa qamkunawan shumaqta yach'akunallapapaq. Imanu ayllunchikkunawan, wakinkunawan ima shumaq kawsanapaq ima nir. Shashqanchikpiqa qamkunaqa habasta, chuqlluta, sarata pallayankillapa kanqa, manchu? Montañapipis kay killapiqa riqchaq mikuykunata tantanllapa. Kay programapiqa tapumashanchikta rimayanchik. Shashqamanta montañamanta wamrakuna imata ruranllapa? Imanutaq ayllunkunata, wakinkunata yanapanllapa shumaq kawsanallapapaq? Chayqa, imatana kanan yach'akuyashun? Kananqa ishkay yach'aqkunata taputinllapa uyakuyanchik. Chaymantaqa yarpur parlayanchik imapaqtaq kusa allin yach'ay shashqamanta, montañamanta wamrakuna imata ruran, imapi yanapakun ayllunkunata shumaq kawsananllapapaq nir. Chayta yach'arqa wamrakuna, qamkunaqa ishkay wamrakunata illwayankillapa. Uk wamra shashqamanta, uk wamra montañamanta, selva ninchik. Chaymanta chaynu rurarqa qichqankunapi imata uchkulamanta-pacha ruranllapa nir iskribiyankillapa. Imata ministiyanchik yach'akunanchikta ruranapaqqa? Uyakuyllapa. Wamrakuna, shumaq tar uyakunaykillapata ministiyanchik alli intrakanaykillapapaq. Cuadernota, lapista, lapis tullpukunata ima. Taytaykikuna manaqa ukniyki pullayki kaqkuna yanapashunqa, mana intrakatikiqa uyachishunanpaq. Yachu? Wamrakuna, primer gradomanta, segundo gradomanta kay programanchikta qallarinapaqqa, nawpaqtaqa qayna yach'akushanchikmanta imata ruranaykipaq karan nir yarpushunllapa. Ruranaykillapapaq karan chay liyina uyakushaykillapamanta munashaykita illwanaykillapapaq karan. Aylluykiwan parlar imanutaq kashun shumaq kawsanapaq nir uk papelotipi ruranaykillapapaq karan. Kanankamanqa tukuy rurashaykillapana kanqa, manchu? Allin wamrakuna. Chayqa nishushanllapataqa rurashaykillapa. Kusa allin nishunillapa tukuynikillapata. Kusa allin wamrakuna. Allin, allin. Wamrakuna, kananqa ishkay yach'aqkunata taputinllapa uyakuyanchik. Ukqami shashqamanta, ukqami montañamanta. Uyakunanchikllapapaqqa Chay pullayki kaqkunawan parlayllapa kay tapuykunapaq. Shallqamanta, muntañamanta wamrakunaqa, imata rurayanqa? Imapi yanapakuyanqa? Qashan uyakuy. Shallqamanta, muntañamanta wamrakunaqa, imata rurayanqa? Imapi yanapakuyanqa? Chayllatachu wamrakuna shallqapi kar, muntañapi karmapis rurayanqallapa? Yanapakuyanqallapa? Qashan willashayki. Chayllatachu wamrakuna shallqapi kar, muntañapi karmapis rurayanqallapa? Yanapakuyanqallapa? Parlashanchikmanta yarpuy. Imapaqtaq liyinaqa willamayashun? Wamrakuna, kananqa uyakuyanchik ishkay runakunata uklaw Perunchikmanta watukumayanchikllapa. Tayta Simón Nun llaqta Ashaninkamanta. Tayta Mario Mamani llaqta Qichwamanta. Kaynu niyan: Quillabamba, 27 de mayo 2020. Tapukuq nin: Kananqa kay llaqta Quillabamba Cuscopi kanchikllapa. Nawaypapiqa tayta Simón Nun llaqta Ashaninkamanta, tayta Mario Mamani llaqta Qichwamanta. Parlanayllapapaq nataq imata ruran, imapi yanapakun wamrakunaqa llaqtanllapapiqa nir. Karanchiknula taytituykuna, tapuyqami ishkantikillapapaq. Imata ruranllapa, imapi yanapakunllapa wamrakunaqa llaqtaykillapapiqa shumaqta aylluykikunawan kawsananpaq? Tayta Simón Nun llaqta Ashaninkamanta nin: Taytituykuna, llaqta montañapiqa Ashaninka wamrakunaqa kusata yanapakun. Paykunaqa tarpukuypi, ukman ukman mallikuna tantaypi ima ayllunwanqa pulla yanapakun. Paykunaqa 7 manaqa 8 añuyjunqa taytanwanna manaqa wakin runakunawan pullan pescadokuqna rinllapa. Killa juliomanta septiembrekaman mikuykuna mana katinqa, wamrakunaqa yanapakunllapa frutakunata montañapi, montañapi rurinpi tantakuyta, nataq coco, aguaje, kamu kamu ima taytanwan pulla yanapanakur. Animalkunata aypananllapapaqpis paykunaqa arcuta, flechata rurayta ima yach'anllapa. Chaynu paykunaqa piri piri ima riqsinllapa. Tayta Mario Mamani llaqta Qichwamanta nin: Shallqamanta wamrakunaqa takshanmanta-pacha mamantaqa yanapakunllapa yanukuypi, sakanta qarar, yantata tantar, yakuta ashtamur, takshala ukninta rikar ima. 7 añuyjun manaqa 8 añuyjunqa ch'akranpi yanapakunllapa. Uyshankunata watanllapa ima. 10 manaqa 12 añuyjunqa mallikunatana akrakunllapa ch'urananpaq, mikunanpaq, rantikunanpaq ima. Animalkunatapis michikunllapa. Wakin shallqa llaqtakunapiqa wamrakunapis autoridadkuna ima. Tapukuq nin: Payji, payji, tayta Mario, tayta Simón, waknu parlashaykillapapaq. Wamrakuna, kananqa pullayki aylluyki kaqwan parlar kay tapuykunapaq rimayllapa. ¿Imanutaq montañamanta wamrakunaqa ayllunpa pullanqa yanapakun? ¿Imanutaq montañamanta wamrakunaqa ayllunpa pullanqa yanapakun? ¿Imanutaq shallqamanta wamrakunaqa ayllunpa pullanqa yanapakun? Qashan tapushayki. ¿Imanutaq shallqamanta wamrakunaqa ayllunpa pullanqa yanapakun? ¿Imatataq shallqamanta, montañamanta wamrakunaqa chayllata yupay ruranllapa, yanapakunllapa ima? ¿Imatataq shallqamanta, montañamanta wamrakunaqa chayta yupay ruranllapa, yanapakunllapa ima? Wamrakuna, kay sesionpiqa ishkay yach'aqkunata taputinllapa uyapashanchikllapa, ¿manchu? Chaymanta yarpur parlashanchikllapa imanutaq wamrakunaqa ayllunkunapa pullan yanapakunllapa shumaq kawsananllapapaq ima nir. Kananqa alli uyakuyllapa. Uyakushanchikmanta, parlashanchikmanta qamkunapis yanapakar ima rurakuyankillapa. Kayta rurakuyankillapa. Ukpi, ishkay wamrakunata illwayanki. Uk wamra shallqamanta, uktaqa montañamanta. Chaymantaqa chay wamrakunapa ch'akinpi imata llaqtanpiqa rurakunllapa nir iskribiyankillapa. Ishkaypi, ayllunchikta riqsishanchikta rikachikushun shumaq chaynu waranpipis kawsanallapapaq ima nirmapis. Ama qunqayllapachu cuadernuykipi shumaq rurakurqa ima warantaq nir ch'urankillapa. Fecha, castellanupiqa. Papilpi rurasha karqa folderniykipi shutiykita ima warantaq ima nir ruranki. Yach'achikuqniyki ch'atinqa rikachinaykipaq. Ama qunqayllapachu, nishushallapataqa rurankillapa. Yach'akunaykita ruranaykillapapaqqa taytaykita manaqa uk aylluykita willatik yanapashunqallapa. Wamrakuna, willashaykillapa imanu rurakunkimanllapa ima nir. Primer gradomanta wamrakunaqa illuayanki uk wamra shallqamanta, uk wamra montañamanta. Puytirqa ch'akinpi imata ruran nir yanapashutinllapa rurayanki. Segundo gradomanta wamrakunaqa chay wamrakunata illuarqa ch'akinpi kayta iskribiyta puytiyankillapa. Uyakuyllapa. Wamrakunaqa yanukuyta yanapakunllapa. Wamrakunaqa ch'akrapi yanapakunllapa. Wamrakunaqa pescadokuyta yanapakunllapa. Wamrakunaqa animalkunata watar yanapakunllapa ima. Chaynu rurarqa ayka kuti liyillapa alli rimachir. Qashan allaqninpis chay punto liyinki riqsinaykipaq letrakunapa waqayninta ima. Ima niyan rimanaqa ima nir riqsinaykipaq. Chaynumi allmanta allmanta liyiyta, iskribikuyta yach'akunki, wamritukuna. Ama qunqaychu, rurakushaykitaqa aylluykita rikachiy, manaqa pulla liyillapa. Kusa nasquymi chaynuqa yach'akunchik. Wamrakuna, programanchikqa kanan waranqa tukukayanna. Chayrayku tukuy taytitukunata, mamitakunata uyamashanchiktaqa nishunillapa, ichapis kay programa Wasipi Yach'akuni niqpi yanapashusha kanmanllapa yach'anaykillapapaq imanutaq wamrakunapis ayllunpa pullan yanapakun shumaqta kawsanallapapaq ima nir. Uk waranqaman. Wasipi Yach'akuni niqta uyakushanchik.